Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj cov ywg tsoom mloog hmov tshua sawv daws. Zoo siab kawg muaj caij nyoog tau rov qab los ntsib nej sawv daws. Kuj yog npaj tau ib zaj me kev tshwm sim dab neeg yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog mus li nyuag pliag tom ntej no. Mas nyob li txoj ntawm no kuj yog yuav los tham txog ib zaj me dab neeg hais txog tsov tom neeg thiab. Mas zaj no tshwm sim nyob rau lub sij hawm xyoo 1998 ntawd xwb, yog lub sij hawm uas twb ze los rau xyoo 2000 ntawd lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd nyob rau lawv lub zos Hav Iav no na. Lub zos Hav Iav no tseem muaj ib tug yawg, tus yawg no mas nws kuj yog tus laus lawm, ntshe twb yog kwv yees li ntawm 50 mus rau 60 tawm xyoo nyob ntawd lawm. Tab sis tus yawg no mas yog ib tug laus lawm tab sis tseem khov kho thiab kuj yog ib tug uas nkoos quaj kawg nkaus na. Cov laus nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas tsis hais leej twg li, los yog niam no li, cov laus ntawd lawm mas nyob tsis tau li, twb nrig pas nkuj nkoos lawm xwb los tseem nquag nquag ua liaj ua teb kawg nkaus thiab na. Thiab lawv lub neej mas lawv nyiam nyob rau tom tej liaj tej teb, tu qaib tu npua, nyob ua xa nas haib li ntawd. Ces thaum ntawd nyob rau lawv lub zos Hav Iav no, tus yawg no mas nws hu ua yawg Nom Lwm no na. Ces tus yawg Nom Lwm no nws kuj tseem mus ua tau ib daim teb nyob deb rau ntawm zos mus ko taw kwv yees li 2 xuab moos kev thiab. Cov niag laus ntawd mus kev yog mus ko taw ces 2 xuab moos kev ces yeej yog hais tias tsis deb thiab, tab sis cov laus ces mus qeeb qeeb heev no los mas. Ces mus 2 xuab moos kev ces yog cov hluas ces yeej yog li uas yuav luag 1 xuab moos ntawd xwb los yog thiab no. Ces thaum ntawd tus yawg Nom Lwm no mas nws tsis muaj poj niam lawm, nws tus poj niam kuj yog hais tias xiam ua ntej ntxov ntxov lawm, tab sis nws kuj muaj tub muaj nyab tej thiab. Tub nyab los kuj yog tias hlub nws thiab, tsis yog tias tsis hlub, yeej hlub nws kawg. Tab sis cov niag laus ntawd mas lawv nyiam lub neej nyob tom tej liaj tej teb tu qaib tu npua li ntawd. Ces thaum ntawd tus yawg Nom Lwm no nws tab mus ua nws ib daim teb lauj. Nws mus ua nws ib daim teb, tub nyab yeej tias kom txhob mus ua ib daim teb deb deb li ntawd, es yog yuav ua los ua ze ze rau ntawm tej qab vaj tsib taug, tim tej ntug zej ntug zos xwb. Es yog tias tsis xav nyob hauv zos no los mus ua ze ze li ntawd nws mam mus nyob nws xwb, kom tej me tub me nyuam mus ua tau nws luag thiab ho mus saib tau nws thiab. Nws mas kuj yog ib tug uas laus lawm, tab sis mas kuj yog tseem nquag quaj kawg nkaus na. Ua liaj ua teb tu qaib tu npua mas yeej yog tias nquag quaj kawg nkaus, cov laus ntawd mas phov tau tau nyob tsis tau kiag os. Ces thaum ntawd cov me tub me nyuam hais li ntawd los yawg Nom Lwm kuj tias, Ab, yog hais tias yuav nyob ze ze tej niag qab vaj tsib taug no xwb ces tsiaj txhu qaib npua los tuag tuag aws tag zog thiab. Yog nyob ze ze li ntawd xwb ces tu tsis tau tsiaj li os. Yog nyob tim tej nyuag ntug zej ntug zos xwb ces xum nyob kiag rau hauv vaj hauv tsev xwb. Ho yog yuav tu qaib tu npua ces yeej yuav tau mus nyob deb li ntawd os. Ntawd los twb tsis deb pes tsawg thiab os, lam mus nyob yeej tsis muaj dab tsi, tsuas yog hais tias mus nyob tu qaib tu npua xwb. Ces tseem hais li ntawd rau tej tub nyab los, cov tub nyab lawv mas yeej tsis kam, tab sis lawv hais ces cem cem los nws yeej ua nws, nws yeej mus nws lawm xwb. Mas lawv tej liaj tej teb lawv yeej ua tsis txog ntawm qhov yawg Nom Lwm ua, lawv ua mas lawv yeej ua rov los rau sab tom no lawm xwb. Qhov yawg Nom Lwm no ces cov niag laus ntawd mas nws nyiam qhov twg nws xav nyob qhov twg ces nws yeej mus li, tsis hais qhov yuav tau luag tsis tau luag li os. Ces nws kuj mus ua nws ib qho teb, cog nyuag luam yeeb los nyuag taum los nyuag kab tsib nyuag taub ntoo, cog nyuag kua txob txiv lws tej txhij toob puaj yam nyob rau ntawm daim qub teb ntawd. Ces nws kuj mus nyob zov li ntawd, mas tej tub tej nyab ib ob hnub lawv kuj tuaj ib lwm, ob peb hnub lawv kuj tuaj ib lwm xa txhuv tuaj rau noj. Lawv ces cem kom muab tej qaib tej npua ntawd coj los rau tom zej tom zos no es los nyob tom tej zej tej zos no, Es yog nws tsis xav los nyob hauv zej zog los mam li ua rau tim tej ze, ntug zej ntug zos nws mam mus nyob. Los nws yeej tsis kam li, nws yeej tias, Yog tom tej tod ces tu tsis tau qaib tau npua li tiag hos, kuv nyob kuv tej no xwb tsis ua li cas li os. Tej tub tej nyab lawv hais los nws laj mloog li, cov niag laus ntawd mas kauv kauv kev tas zog. Tej tub tej nyab tej me tub me nyuam hais los nws mas yeej yws luj loos nws ua nws qhov xwb, nws yeej tsis mloog lawv hais li. Ces kuj tsis zoo li tej me nyuam yaus yuav muab cab tes thiab los pob, tsuas yog hais hais xwb ces nws tsis ua los kav liam. Ces lawv mas yeej mus saib nraim xwb thiab. Tab sis lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas tiag tiag nws kuj tsis muaj dab muaj tsov los yog lawm no na. Thaum ntawd mas ntshai ces tsuas yog ntshai neeg phem os, ntshai nyab laj neeg hav zoov tej no xwb os. Ho dab tsov xwb ces lawv yeej tsis tshua ntshai lawm, rau qhov lub sij hawm xyoo 1998 ntawd mas dab tsov los yeej yog hais tias tsis tshua muaj lawm. Txawm muaj los yeej muaj cov mus nyob deb deb nyob tej hav zoov txwj hav zoov laus lawm xwb, yeej tsis muaj los yog lawm. Tab sis tsis paub hais tias nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ua li cas ho muaj ib tug tsov los nyob ze rau ntawm lawv daim teb ntawd es los tom yawg Nom Lwm lawm no na. Ces lawv yeej mus mus saib lawv yawg no thiab. Tej me tub me nyuam los lawv kuj mus ib ob hnub mus ib lwm, tej tub tej nyab los lawv yeej mus ib ob lwm li. Rau qhov tias niag tsis deb pes tsawg, yog yus hluas mus ceev nrooj ces ko taw ces kwv yees li plaub tsib caug nas this xwb, ho yog zaum mus qeeb ces ib xuab moos xwb. Tab sis cov nyuag laus ntawd lawv mus ces yeej mus li ob xuab moos. Tej me tub me nyuam mas yeej tuaj saib nraim li thiab los. Ces ua li cas nyob rau zaum ntawd cov me tub me nyuam lawv ho mus ua lawv liaj lawv teb thiab. Tau kiag li ob hnub ntau peb hnub ntawd xwb ces lawv tsis tau tuaj lawm. Ces twb tau li uas yog peb hnub ntau plaub hnub kiag ntawd los yog lawm. Thaum ntawd yawg Nom Lwm tus tub hlob thiaj hais kiag rau nws ob niag me nyuam hais tias, Neb mus puag tom teb na, neb mus saib seb yawg ua dab tsi lawm, es seb yawg txhuv noj puas tau tas thiab yawg puas muaj mob. Es neb mus saib yawg tom teb tso ib pliag neb mam los tsis tau tsaus ntuj thiab. Ces thaum ntawd mas twb lig tsawv lawm thiab ntag os. Ob tug me nyuam no thiaj khiav khiav tuaj txog ntua ntawm teb, tuaj saib kiag teb, ncig qab teb luag teb, ncig qab vaj tsib taug ua li cas ub tsis pom yawg li ne. Txhua zaus mas yawg yeej rauv taws ncho pa puj pauv thiab, yuav tsaus ntuj no mas yeej phov qab vaj tsib taug nrib nrib nrawb nrawb li, cov laus ntawd mas yeej nyob sawv daws li na. Ua cas cia li ntsiag to lawm. Ces nkawd thiaj li mus saib ncig tej nyuag qab vaj tsib taug, ces thaum ntawd ob niag me nyuam ntawd nrhiav tsis pom lauj. Ces ob niag me nyuam tseem sib tham tias, Ab, tsis pom yawg ces kav liam lauj, yuav tsaus ntuj thiab wb ho tsis nqa teeb thiab ces tsam wb maub thiab. Wb ceev ceev mus rau pem nraum tsev tso mus qhia txiv lawv seb lawv puas tuaj nrhiav ces lawv mam li tuaj. Ob niag me nyuam ntawd mas kuj muaj li kaum tawm xyoo ntawd lawm, ob niag kuj paub tab lawm thiab. Ces ncaj qha los txog pem nraum tsev no, kuj los qhia rau yawg Nom Cheeb tus tub hlob uas yog nkawd txiv ntawd hais tias, Txiv, cas wb mus txog pem nraum teb tsis pom yawg li, tsis pom yawg nyob qhov twg ho tsis pom yawg rauv taws, wb twb saib ncig tas ib thaj tsam ntawm teb ntawd qaib npua quaj zom zaws xwb tsis pom yawg li as. Txawm hais li ntawd rau uas yawg Nom Cheeb tus tub hlob no uas yog ob niag me nyuam no txiv. Ces thaum ntawd yawg Nom Cheeb tus tub hlob no kuj hais rau ob niag me nyuam ntawd tias, Ub, yog tsis pom neb yawg li, es neb puas tau mus hu nram qab teb ntug teb, hu tim tej chaw nqa dej tej mas tsam yawg mus da dej nqa dej lawm ne? Nkawd kuj tias, Wb twb mus nrhiav tas hu tas tsis pom tiag. Ces thaum ntawd yawg Nom Cheeb tus tub hlob no tseem hais tias, Kav liam mas, tsis pom neb yawg ces tej zaum ntshe neb yawg tseem mus cuab yej cuab ntxiab los yog cuab nas ntsooj tim tej taw zeb taw tsua lawm os. Kav liam tej zaum nws mus tim tej taw zeb taw tsua mus cuab yej cuab ntxiab lawm. Vim rau qhov tias txhua zaum los yog tias muaj qee zaum mas yawg Nom Cheeb no nws kuj nqa ib co nyuag ntxiab los mus cuab yej cuab ntxiab, cuab ntsooj tim tej nyuag qab zeb taw zeb taw tsua ntawd thiab, mas kuj muaj pob zeb pob tsuas nyob ze ze ntawd thiab na. Ces thiaj tseem xav li ntawd ces txawm kav liam lawm. Ces tag kis ces mam li uas coj ob niag me nyuam thiab yawg Nom Cheeb tus tub hlob no, lawv sawv daws mam rov qab tuaj. Ob niag me nyuam ntawd rov tuaj dua thiab ces lawv peb leeg tuaj. Ces tuaj txog lauj, tuaj nrhiav rau ub rau no hu hu los cas tsis pom, xav tias ub yog txiv mus cuab nas xwb tej zaum ntshe txiv yeej los lawm na, cas cub rhau tuag nti ho qaib npua tshaib plab quaj zom zaws xwb ne. Tseem nroo nroo li ntawd rau ob niag me nyuam tias tsis pom neb yawg li ces cia ua li no lauj, neb los pub qaib pub npua, nraus qhauv pub npua thiab w pob kws rau qaib noj tso kuv sim mus nrhiav yawg ib ncig ntawm ib thaj tsam ze no saib puas pom. Ces thaum ntawd ob niag me nyuam tseem los mus pub qaib pub npua lawm. Ces thaum ntawd yawg Nom Cheeb tus tub hlob no, nws thiaj li ncaj qha pais nrhiav tsuag tsuag ib ncig deb tsawv ntawm tej qab teb ntug teb ntawd tag, kuj tsis pom li, thiaj li los txog rau ntawm qhov chaw nqa dej. Ces saib ntawm qhov chaw nqa dej ua li cas pom lub nyuag thoob poob nrom qhej ntawd thiab pom yawg Nom Cheeb tus pas nrig nrig poob rau ntawd, thiab yawg Nom Cheeb mas yeej ntoo rawv ib lub nyuag kaus mom Hmoob, ces lub nyuag kaus mom Hmoob ho poob tsau dej tsawv rau ntawd thiab lauj. Ntawm qhov chaw nqa dej ntawd mas dej yeej ntws loj tsawv tsawv lawm, yeej kub tuam ib niag ciav los rau ntawd thiab. Ces saib zoj ntawd ces ub ua li cas pom txiv tus niag pas nrig nrig poob ntawd thiab lub nyuag taub nqa dej nrog rau lub kaus mom poob nrom qhej ntawd, thiaj li saib zog nram hav, ces ub pom hneev tsov log laig ntawd ho ua nws tej ntawd ces ua li ua luam ntawd lauj. Hav nroj ces qaug loo ntawd mus nkaus li leej twg rho pas nplawm ntawd ntag. Ces poob siab nthav tias ua, puas yog tsov tom kuv txiv lauj? Tseem xav zoj li ntawd ces saib zog ntawd taug ceev ceev ntawm qhov nyuag nroj ua li ua luam ntawd nram hav zog li ob peb dag, ces pom kiag yawg Nom Cheeb sab nyuag khau hle rau ntawd. Ces paub kiag tias ub, tsov tom li lawm lauj. Taug qab ceev ceev rau nram hav zog thiab pom ntshav ntag, thaum ntawd ces ntshav nrog poob ib pawg ib pawg lawm, ces paub tias ub, tsov tom lauj. Ces tsis nqa phom li thiab lauj, tsis tau luag thiaj li rov qab ceev nrooj los rau puag pem tsev no. Los txog ntawm tsev teb ces ob niag me nyuam tab tom pub qaib pub npua. Ces hais kiag rau ob niag me nyuam tias kav liam lauj, neb pub tas li cas lawm? Pub tas li cas los kav xij, peb ncaj qha mus rau nraum tsev tso. Tseem hais li ntawd rau ob niag me nyuam xwb ces ob niag me nyuam txawm tias wb twb pub yuav tas thiab. Thiaj tias yog neb pub yuav tas ces kav liam tshuav li cas los xij peem peb mus nraum tsev tso. Hais kiag li ntawd xwb ces ob niag me nyuam tias ua cas mas txiv? Los thaum ntawd yeej tsis qhia ob niag me nyuam li tias pais nraum tsev xwb tsis muaj dab tsi os. Ceev nrooj los, ces lawv los txog ntua nraum tsev no ces yawg Nom Cheeb tus tub hlob no nws thiaj li ncaj qha mus hais tsuag tsuag ob peb tug kwv uas yog cov kwv yau ntawd thiab hais kiag cov txiv hlob txiv ntxawm, lawv sawv daws coj aub thiab npaj phom tib si tuaj na. Ces lawv lub sij hawm caij nyoog ntawd mas lawv kuj muaj phom AK los phom kav xes tej no lawm thiab os, thiab muaj cov phom paj kuj uas phom xoom laus ntawd zoo zoo lawm. Ces lawv thiaj li tuaj txog li ntawm xya yim leej kaum leej ntawd thiab coj aub kwv phom zoo zoo, yeej paub meej tseeb hais tias tsov tom yawg Nom Cheeb li lawm ntag. Ces mus qhia rau lawv ces lawv yeej tias ub, yog li ko mas tau npaj zoo zoo mus. Ces lawv thiaj li npaj phom khov khwb kho, ces lawv tuaj txog li xya yim leej kaum leej nyob ntawd, tuaj tib co txiv neej yawg cov ib nrab neeg cov hluas khov kho ntawd. Lawv thiaj li ceev nrooj rov qab tuaj txog ntua rau ntawm lawv daim teb ntawd. Ces mus saib kiag cov hneev ntawm qhov chaw nqa dej ntawd ces lawv cov hlob los yog cov laus ntawd lawv yeej tias ub, tej zaum no mas yog nqaij pom muab li lawm na. Saib raws li cov hneev thiab tej chaw ua li ua luam no xwb tej zaum yog lawm. Tej teb chaws no ib txwm tsis muaj yuav ua li cas ho muaj tus nqaij pom no thiab lauj. Ces txawm nroo nroo li ntawd xwb ces lawv cab aub txhub aub mus rau, aub kuj hnia hnia ntxhiab me ntsuj me ntsis xwb ces aub tab niam raws lawm. Ces thaum aub tsis raws ces lawv thiaj li tias aub tsis raws lawm ces kav liam na, peb txhob ua suab, peb txhob ua qw nrov li tso, peb nyas nyas ntsiag to mus xwb. Es peb maj mam nyas ntsiag to mus, mam mus mam xauj mus seb puas pom. Tus tsov no muab tso rau qhov twg ntag? Tus tsov no mas yog nws tom noj mas nws muab tso rau qhov twg tej zaum nws yeej tseem noj tsis tag, nws yeej tseem zov ntag os. Ces peb mam mam taug mus na. Pab me tshib tham ntawd ces cov nyuag aub ntawd tsis kam caum, tsis kam caum ces lawv thiaj muab cov nyuag aub khi tag rau tom tsev teb tom no. Ces lawv sawv daws mam li mus lauj, mam mam raws qab nkag mus. Ces ntshe tsov twb tom ua ntej li ob hnub ntawd lawm no na, cov nyuag ntshav twb qhuav tag dub tag lawm. Ces lawv mam li taug taug mus, yeej mus deb thiab no, dhau plaws lawv tej ntug teb uas tej hav ntoo me ntawd dhau plaws rau puag tim cov hav txiv yeem loj lawm ntag. Pais txog puag tid ces zoo li coj mus tso kiag rau ntawm cov ntug teb uas cov hav zoov me mus xaus nkaus na. Ntawd mas lawv ua qub teb ces cov nyuag nroj ntoo tej tseem luaj caj npab txij nthab txij tse ntawd xwb. Ces dhau plaws cov hav zoov me ntawd dhau kiag rau tom cov hav zoov loj uas lawv tsis luaj teb txog tod ces tus tsov muab yawg Nom Cheeb no coj mus tso rau tod. Lawv saib ces ntawd twb ntxim li tus tsov muab tso kiag rau ntawd, tsov twb muab noj me ntsis me ntsis, muab tej nyuag ris tsho khaub hlab dua pawg pem lug rau ntawd lawm. Lawv saib saib ces lawv tias, Ub, twb coj los tso rau no ntshe twb tom tau ntev hnub no twb muab noj rau ntawm no ntag. Pom tej nyuag khaub hlab tej poob pawg pem lug ntawd, pom tej nyuag hnyuv tej ho tu qho ntub qho ntu poob pawg lug rau ntawd, ntshav ib pawg rau ntawd. Ces lawv thiaj tias, Ub, tej zaum muab noj rau qhov no ntag, tab sis ntshe tom ua ntej tau ntau hnub lawm ces ntshe tsov rov qab muab kwv mus lawm. Ces lawv mam rov mus taug dua lauj. Taug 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 ces tsov ntawd mas tej zaum kuj yog cov nyuag tsov tsis loj pes tsawg, kuj kwv tsis tau thiab, muab luag luag xwb ces lawv kuj pom cov nyuag nplooj lw ntxeev dawb pes vog mus. Ces lawv taug taug mus txog ntua rau puag pem ib lub hauv hav, ces ub, pom yawg Nom Cheeb pw nrom qhej pem ho khaub hlab tag tsov twb muab noj tag li. Lawv taug taug mus ces txog ntawd lawv saib ces ib nyuag qho lam lam cum, yeej tsis pom tsov nyob qhov twg li lawm. Tsuas yog pom yawg Nom Cheeb ua ib nyuag pawg zoo ib yam li pawg nyuag khuab hlab rau kev lawm xwb lauj. Ces lawv thiaj li mam mam xauj mam saib mus ze ze ib thaj tsam ntawd, los ua li cas tsis pom tsov nyob qhov twg. Vim rau qhov ntawd mas yog tej nyuag hav zoov loj lawm ces lam lam cum tas zog xwb. Lawv ntsia ib ntsuas muag ntawd mus thoob plaws ib thaj tsam ze ntawd, kuj tsis pom tsov li ces lawv thiaj li tawm mus saib ces yawg Nom Cheeb ces twb tsis zoo yuav li lauj, tsov twb muab noj tag, tshuav tej nyuag pob txha sib tuav ua dog ua dig lawm xwb, ho nqaij zoo tej ces twb tsis muaj li lawm. Lawv thiaj li lam mus saib saib xwb yeej tsis tau kov li, saib seb tsov puas tseem yuav los noj lawv yuav zov no. Lawv mus saib ces tsov kuj tseem los noj tshiab tshiab thiab. Ces lawv thiaj li hais tias, Ub, yog zoo li no mas peb yuav tau zov na, peb yuav tau zov. Zoo li tus tsov no kuj tsis loj pes tsawg, tom tau ntau hnub tab sis kuj noj tsis tau tag, tseem tshuav tej nyuag ua dog ua dig no. Ces tsis zoo ua li cas lawm ces xij peem lauj, cia peb sim ua lawj zov seb puas tua tau tus tsov no, ua li cas tseem muaj tsov thiab. Ces lawv tsuas hais li ntawd xwb ces ub, thaum ntawd yawg Nom Cheeb tus tub hlob ntawd ces quaj ntxhi yuav thiab, pab niag tub yau los quaj ntxhi yuav xwb. Ces lawv yeej tias, Kav liam no, txhob quaj nrov, txhob ntaus nrov kiag, peb yuav zov seb puas pom tus tsov no los. Ces thaum ntawd lawv thiaj li tsis kov li, lawv rov qab ncaj qha los deb tsawv rau puag tom no ntag. Ntxim li tias los phov tom no tsis hnov txog tod lawm, lawv thiaj los txiav xyoob txiav ntoo tsuag tsuag tom no, ib leeg kwv ib tsuag mus txog tod. Lawv thiaj li coj mus pav tsuag tsuag rau saum ib tsob nyuag ntoo nyob ze tsawv rau ntawd ntag, deb kiag li, deb kawg los li 20 tawm daj 30 daj rau ntawd xwb. Ces ze ze ntsia ntsoov ntawd xwb lauj. Lawv thiaj li tias, Ua no na, pav tau li no lawm, ces cia li peb ob peb leeg sib ua luag zov xwb, tso cia nej ib co mus nyob rau puag tim uas tsev teb tid, nej nyob tid tos mloog, yog thaum twg hnov peb suab phom nrov lawm no ces nej mam tuaj. Ho yog tsis hnov peb tuaj phom no ces kav liam, cia peb zov ib chim yuav tsaus ntuj seb zoo li cas. Ces thaum ntawd lawv ib co thiaj los nyob tas rau puag tim teb tim no lawm, ho cia yawg Nom Cheeb tus tub hlob ntawd thiab ob tug txiv ntxawm thiab ib tug txiv hlob lawv plaub leeg zov. Ces lawv mus nyob rau saud, tsob ntoo saud ua lub lawj loj tsawv rau saud thiab. Lawv mus nyob nyob rau saud, thaum ntawd mas ntshe twb yog li uas yuav tav su ntawd lawm no, lawv nyob nyob kwv yees li uas tav su dua kiag mus rau 2 moos 3 moos ntawd. Ces lub sij hawm 3 moos ntawd mas hnub twb qaij kiag ces ub thaum ntawd lawv ntsia kiag ces los ntag no na, los tib tug daj rhuv, los ke los ke nres ke los ke nres ntag, los kiag puag tom tw roob tod los ntag. Ces lawv nyob saud ntsia ces pom na, yeej niag hav zoov loj ces lam cum tsawv xwb ces lawv ntsia ces yeej pom los lawm ntag, ke los ke xav ke los ke nres los. Ces lawv tias ub los tiag na, npaj zoo zoo na, txhob nti txhob ua li cas li kom los kiag ze ze rau hauv tso mam li tuaj. Ces thaum ntawd pab me nyob saud ces plaub leeg ntag npaj phom kho kwb kho tab sis yeej tshee kawg thiab no, tsis tau tua tsov dua thiab mas yeej ntshai thiab tshee kawg thiab. Ces qhov no kuj tsis nco qab lawm yom, muab tham me ntsis tig rov qab na. Thaum lawv ua tau lawj es lawv yuav zov ntawd na, yawg Nom Cheeb tus tub hlob ntawd thiaj li hais rau uas nws tus txiv hlob hais tias kom los tim tsev no no ces kom lawv los fiv lub yeem nyuj no, es kom tus tsov ntawd los lawv tua kom tau xwb lawv mam li pauj no. Ces lawv pab me los tim tsev no, ces lawv thiaj li los txog tim no, ces lawv thiaj los fiv ib lub yeem nyuj tim no no, fiv rau tim tsev teb no xwb. Ces lawv los li tsib rau leej ntawd ces lawv los tim tsev teb no ces lawv los kom ib tug uas yawg ntawd mas hu ua yawg Nkaj Pov no, kom tus yawg Nkaj Pov ntawd uas nws yog phaj yawg lawm tab sis nws kuj tsis tau laus pes tsawg thiab. Ces nws los fiv ib lub yeem nyuj rau tim no, kom tus yawg Nkaj Pov ntawd los fiv ib lub yeem nyuj tim no kom tus tsov ntawd los es lawv tua tau no. Ces cia lawv plaub leeg nyob zov rau tim no xwb no. Ces ntshe thaum ntawd mas tus tsov twb muab yawg Nom Cheeb ntawd noj tag, tsis muaj dab tsi zoo, tsis muaj nqaij tej, tshuav nyuag ua dog dig lawm xwb tab sis ntshe lawv fiv lub yeem nyuj ntawd ces ntshe tus tsov ntawd thiaj rov qab los no. Thaum ntawd ces lawv kom fiv yeem li ntawd ces pab me los nyob tim tsev teb no ces lawv los fiv yeem tim no lawm. Ces lawv zov rau ntawd ces thaum ntawd lauj, 3 moos kiag li ntawd ces lawv ntsia tus tsov los lawm ntag. Lawv npaj zoo zoo nyob rawv saud tos. Ces tus tsov ntawd los ze zuj zus ze zuj zus rau hauv, zoo li tsov yeej tsis paub dab tsi li ntag. Zoo li dab tsi yeej uas txhob txwm yob kom tus tsov ntawd los xwb ces los, ke los ke nres taub hau ntsoov los txog ntua ntawd ces los hnia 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 ntawd, ces rov qab muab rub zog, muab tej nyuag pob txha ntawd yaim yaim mus mus los los xwb. Ces lawv plaub tug ntawd lawv thiaj li taw loo phom zoo zoo saud tuaj na, ob rab kav xes ho ib rab xoom laus, ho yog ib rab kav thiab ces lawv thiaj li tias peb tib tsaug tua na. Tua kom txhob pub dim li ntag, sawv daws tua tib tsaug ho tua nphwv nphoov rau. Ces lawv tseem ua txiav muag li ntawd sib qhia li ntawd xwb na. Ces taw kiag ces sawv daws tib tsaug phom pij pooj pij pooj no rau lauj. Thaum ntawd ces ua nws tsov ces huaj cheej ntxos hauv xwb ho lawv plaub leeg tua ces yeej dhia tsis tau ib plhaw li ntag. Tej rau ces cia li ua tawg qab lees ntawd xwb ces vau hlo ntawd ho tua tuam taw ntawd xwb lauj. Thaum ntawd lawv tua txog li tsib rau phom nrov npij nphooj npij nphooj tim no tuaj. Ces lawv cov nyob tim tsev teb tid lawv thiaj li tias, Ub, tsis tau tsaus ntuj kwv yees li 3 moos no xwb lawv twb tuag lawm, ces peb mus lauj. Ces lawv sawv daws thiaj li rov qab tuaj na. Lawv cov nyob tim teb lawv thiaj li rov tuaj tham lub loos lub loos tuaj txog puag nram no xwb. Ces lawv thiaj li tuaj khob khob ntoo nruj nrawj nruj nrawj nram no thiab, tuaj qwv qwv nplooj xuav hais tias, Nej tuaj puas raug, puas tau tuaj pem nej os? Tseem qwv nplooj li ntawd puag nram qab roob no tuaj. Ces lawv cov nyob pem lawv thiaj hu tias, Peb tua tau lawm, tuaj pem no. Ces lawv pab me ntawd thiaj li tuaj txog, ces tuag tib tug tsov nplooj suab, mas kuj tsis yog cov uas tsov loj loj heev thiab na. Tsov nplooj suab mas nws yeej yog cov loj lawm, tab sis tus ntawd mas yog nyuag thav tsov xwb ces ntshe loj tsis tau nto tsov pes tsawg thiab ces kuj tsis loj pes tsawg thiab. Ces lawv thiaj los saib saib lawv kuj tias, Ub, teb chaws no twb tsis ntxim muaj tsov lawm na, los rau lub sij hawm no twb ze ze rau xyoo 2000 ntawd lawm, Lawv kuj tias tsis ntxim muaj tsov thiab, lub sij hawm ntawd los tsov kuj ntshai neeg lawm thiab, tsov tsis lam tau lam yuav tom neeg lawm. Tab sis mas raws li lawv xav ntawd, ntshe tus tsov ntawd ces nws khiav hla hav zoov los mus xwb no. Khiav hla hav zoov los mus nyob rau tej hav zoov loj hav zoov laus deb ntawd no, tab sis mas ntshe los tom thawj thaum pom yawg Nom Cheeb tseem ce ce dej ntawd ces ntshe tsis muaj ib qho los yeej muaj ib qho lawm thiab, es tsov thiaj tom no. Los xyov yog tus tsov ntawd khiav los mus es poob zoo los mus lawm, es ntshe tshaib plab heev nrhiav tsis tau dab tsi noj es tom lawm yog ua cas. Ces lawv muab tus tsov ntawd tua tau ces lawv thiaj li tias nej ib txhia kwv tus tsov no na, tso cia ib ob leeg tso muab yawg Nom Cheeb no sau rau hauv ib daim nyuag ntaub ces coj mus faus rau puag tim tsev teb tid xwb. Zoo no lawm ces tsis zoo ua dab tsi li, coj cov nyuag pob txha tej qhov tshuav me ntsis me ntsis no los coj mus faus kom muaj ib pawg av rau tso, mus txog tsev ces mam li ho mus ua txoj caw ua kev cai rau xwb lauj. Tham li ntawd ces lawv xya yim leej ntawd lawv thiaj li kwv niag tsov ntawd muab pab kwv mas txaus nkaus ob leeg kwv ua nws nplawm quav dev ntia thiab no. Ces lawv muab kwv los txog puag tim tsev teb no, muab niag tsov coj los mus phais mus tseev rau puag tim tsev teb no. Ho yawg uas Nom Cheeb ntawd ces tsis zoo yuav li ces lawv cia muab sua sua khaws khaws tej nyuag pob txha ua dau dig ntawd tau ib nyuag tsuag los yog tau ib nyuag cib laug ntawd xwb coj los tso rau puag tim lawv daim teb tim no, tim lub tsev teb no. Ces lawv coj los faus ua lub nyuag pawg rau tim no xwb. Ces thaum lawv los muab faus tag li ntawd rau, lawv thiaj muab tus tsov ntawd hlais tseev tau. Nqaij ces tus noj los kuj noj, ho tus ho tsis noj no los tsis yuav kav liam pov tseg. Lawv tsuas yog yuav tej nyuag tawv ntawd thiab cov nyuag pob txha coj los ua tshuaj xwb. Ces lawv thiaj li muab niag tsov ntawd hlais tag, luas tej nqaij ntawd qhov zoo yuav, tus noj ces noj, tus tsis noj ces pov tseg. Lawv thiaj li nqa cov nyuag pob txha thiab daim nyuag tawv tsov los rau puag nraum zos no lawm xwb. Lawv thiaj li los ua txoj caw ua kev cai rau yawg Nom Lwm no. Ces nyob rau hnub uas lawv tab tom ua kev cai ua dab qhuas rau yawg Nom Lwm no xwb ces twb kom cov poj niam me nyuam, cov niam hlob niam ntxawm lawv sawv daws sib ua luag tso lawv tuaj ris lawv tej qaib tej npua puag nraum lawv daim teb rau no mus rau nraum zos xwb. Ces kav liam, daim teb ntawd ces muab tso pov tseg, tej qaib tej npua ntawd ces kom muab ris los xwb no na. Ces hnub ntawd xwb cov poj niam me nyuam twb tuaj muab tej qaib tej npua ntawm uas yawg Nom Lwm no lawv daim teb ntawd ris mus puag nraum zos tag lawm. Ces lawv kuj muab yawg Nom Lwm no ua kev cai ua dab qhuas ua txoj caw li ntawd los tau ib hnub ib hmo xwb ces ua li ntawd tiav tag rau xwb ces cia li tsum li lawm na. Ces nyob li zaj ntawm no ces kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Hais txog tsov tom neeg ntawd kuj yog ib zaj uas txaus ntshai kawg nyob rau lub sij hawm xyoo 1998 ntawd. Mas lub sij hawm caij nyoog ntawd twb tsis yog sij hawm uas muaj muaj tsov lawm os. Tsuas yog tshuav tus nyuag puav tsov nyob zov hav zoov uas nyob deb deb rau puag nraum tej hav zoov txwj hav zoov laus lawm xwb. Ho tej ze uas neeg mus phov txog ntawd ces tsov yeej khiav tas lawm no los mas. Tab sis tsis paub tias lub sij hawm caij nyoog ntawd ntshe lawv luaj teb ntov zoov rau ub rau no, hlawv toj kub plij plij ploj ploj rau ub rau no ces ntshe tus tsov ntawd khiav los mus ntshe tom thawj ho los mus ntsib yawg Nom Lwm thiab. Tsov ho tshaib plab heev thiab los ua cas tsov thiaj tom yawg Nom Lwm no. Ces lawv kuj muab tus tsov ntawd tua tau lawm thiab. Ces nyob li zaj no ces kuv kuj tham los tso tseg li no na. Ces txij thaum tsov tom yawg Nom Lwm tag ntawd ces lawv thaj teb ntawd los yog tias nyob rau koog hav zoov ze ntawd, ces lawv cov neeg ntawd los lawv yeej tsis tau luag mus ze thaj tsam ntawd li lawm. Cia li ua rau yog ib koog hav zoov los yog ib thaj teb ntawd ces txias txias ces lawv cia li yeej tsis tau luag mus li lawm ntag. Cov neeg mus dhau kev ntawd los yeej tsis tshua tau luag mus li lawm thiab. Yeej tsis muaj lawm tab sis mas zoo nkaus li cia li yog ib koog nyuag hav zoov uas txias txias kawg lawm los mas. Ces lawv cov neeg mus liaj mus teb mus ua teb los lawv yeej tsis mus ze rau thaj tsam ntawd li lawm. Ces nyob li txoj ntawm no ces kuv tham los tso tseg li no xwb yom. Kuv yog hais txog tsov tom neeg los yog tsov tom yawg Nom Lwm no. Cov laus no mas yog tiag tiag lawm, mloog hais thiab mloog lus mas tej zaum kuj tsis muaj tej xwm txheej li ntawm no thiab. Tab sis cov laus mas nquag nquag thiab nws yeej nyiam ua nws ib lub nyuag neej zoo ib yam li uas cov laus txheej thaum ub uas nyob rau lawv tiam laus lawv cov laus ntawd, Lawv pheej nyiam ua ib lub nyuag neej nyob twj twj cuab yug qaib yug npua nyob ntsiag to li ntawd. Ces lawv thiaj li nyob kaj siab no, yog lawv yuav los nyob ua zej ua zos li ntawd ces cov laus ntawd mas lawv tsis tshua nyiam nyob li ntawd. Nyob li ntawd los kuj yog tias tu qaib tu npua tsis tau thiab ces lawv pheej nyiam rov mus nyob lub nyuag neej zoo li cov laus thaum ub ntawd yug qaib yug npua, nyob ua twj cuab ntsiag to li ntawd, ces thiaj raug tsov tom no na. Ces nyob li txoj ntawm no ces kuv tham los xaus tso tseg li no xwb. Es txawm tham tau qhov twg yuam kev rhuav, qhov twg ho tham tau tsis lom zem tsis raug ib tsoom mloog lub siab no los kuj thov zam txim thiab. Tsuas yog tham rau peb sawv daws tau mloog laug hnub laug hmo laug caij laug nyoog kom lub sij hawm txhob ntev ntev rau peb sawv daws xwb.